A pwy sy'n ni fan hyn? Mi yw Clwb Trisant. A beth mae'ch sgets chi amdano? Mae fynd alo tri rhaglen ar y radio sy'n tarau dros i gilydd. Wel, mae gen i un yn clwbidio. Ie. A llall rydych chi'n picio yn Ysefod. Ysefod. A yn i fi yn... Wel, ti'n galw am gym rygbi mlaen ar fi fyna. Mae'n rhaid i fynd. Chi ar llwyfan. Wel, pob lwc i chi. Ta-da!